โอเคแล้วยังมือการดอสไรสมัยการดีบรอนเซลได้มันโอโมเซนด้วยคือเนี่ยแต่ตามวิธีบ่มแร่บ่มรู้ละเทจำนวนเทมันรู้จำนวนเทอย่างไรโอเคยังมีสมัยการดีบรอนเซลคือวายพรีมบวกชมวยหนังอาวายสมัยเป็นเอ็ดโดยคือเนี่ยสมัยการตามดอสเออให้เป็นเอ็ดโคปิโซนให้ยังดังให้ตัวบงยังถอดดอสไรสมัยการโอโมเซนซันมาได้ถ้าอ่องทีปีนั้นสมาร์ทโซนซันឲ្យអង្គទី2ស្មើសូន្យចម្លើយរបស់វាគឺ y ស្មើ a e secondo ax នេះជារូបមន្តបន្តមកទៀតគឺ a នេះត្រូវប្រែទៅជា x ទៅជាអនុគមវិញចំនួន t ហ្នឹងទៅជាអនុគមវិញគឺ ax ហើយបន្តមកទៀតយើង dv y prime ហើយយក y ហើយ y prime ទៅជំនួសចូលសមីការខាងលើហ្នឹងទីរក a ទីរក a ឲ្យឃើញរក a ឃើញហើយយកមកជំនួសចូលកន្លែងនេះចប់បាទអានឹងគឺជាចម្លើយនៃសមីការចម្លើយទូទៅនៃសមីការមិនអូម៉ូសែនហ៎ a បើយើងស្មើអីបន្ទាប់ពីយើងជំនួសចូលធានាថា a យើងស្មើប៉ុណ្ណឹងហើយយើងគណនាអង្គទីក្រាលហ្នឹងគឺយើងអាចរកឃើញស្មើប៉ុណ្ណឹងហើយពេលនោះយើងយក a តម្លៃ a ស្មើប៉ុណ្ណឹងយកមកជំនួសចូលកន្លែងនេះមកកន្លែងនេះមកអញ្ចឹងគេទាញបាននេះអា e secondo ax ដាក់មុខអានេះ x ដាក់ក្រោយហើយយើងនឹងឃើញថាចម្លើយរបស់វាគុណបញ្ចូលទៅនឹងឃើញប៉ុណ្ណឹងបាទចម្លើយនៃសមីការ de Broglie អូខេឥឡូវយើងមើលលំហាត់ទី10ចុងបញ្ចប់តែដឹងហើយអូខេយើងដោះស្រាយសមីការខាងក្រោមគឺក y prime បូក y ស្មើ 2e secund x ទី2គឺ y prime បូក 2y ស្មើជាមួយ x ខ្រេតាមលក្ខខណ្ឌ y នៃសូត្រមក2បាទដំបូងយើងដោះស្រាយកទៅដើម្បីដោះស្រាយអាកហ្នឹងគឺយើងដោះស្រាយអា homogen សិនគឺមានន័យថាឲ្យកន្លែងនេះស្មើ0សិនដោះស្រាយអា y prime បូក y ស្មើ0សិនចម្លើយរបស់វាយើងដឹងហើយគឺ a e secund កន្លែងនេះមើលកន្លែងនេះលេខ1ដាក់ដក 1x ទៅប៉ុន្តែលេខ1គេដាក់ទេ a ជាចំនួន t បន្ទាប់ពី a ជាចំនួន t ហើយត្រូវដូរ a ទៅជាអនុគមគឺ ax បាទ ax គឺជាអនុគមហើយយើង derivative y នឹងមក derivative y នឹងមកដើម្បីរក ax បន្ទាប់ពី derivative y យើងឃើញថានេះគឺជាផលគុណអ៊ុយគុណនឹង v គឺស្មើជាមួយនឹងអ៊ុយ prime v ដក v prime អ៊ុយបាទយើងនឹងឃើញប៉ុណ្ណឹងហើយ dv អានេះទៅគឺចេញ a e secund x ដដែលអអាយើងដឹងថា dv វាគឺចូលអ៊ុយគុណ v ស្មើអ៊ុយ prime v បូក v prime អ៊ុយមានន័យថា a prime នេះដាក់ដដែល e secund x នេះដាក់ដដែលអានេះ dv e secund x គឺចេញដក e secund x a នេះដាក់ដដែលតោះមកទៀតយើងយកទៅចំនួនចូលកន្លែងនេះគឺ y prime បូក y យកប៉ុណ្នេះមកបូក a x e secund x មកអានឹងជា y ចំនួនចូលទៅចេញស្មើជាមួយនឹង 2 e secund x តោះមកទៀតយើងឃើញថាអានេះជាមួយអានេះសម្រួលចោលភាសាវាសញ្ញាផ្ទុយគ្នាមួយសញ្ញាដកមួយទៀតសញ្ញាបូកនៅសល់អីគេនៅសល់តែ a prime d e secund x ទេបោះ e secund x ទៅនោះអញ្ចឹងចេញ e secund 2x ហើយយើងបោះ derivative ទៅយើងចាត់ទុកថាបោះ derivative ហ្មងទៅបោះ derivative ទៅក្នុងចេញ integral 2 e secund 2x ហ្នឹងដែល integral ទៅចេញ e secund អុយយើង derivative នេះចេញអីចេញ2បាទ derivative ចេញ2បាទលើសលេខ2ចែកនឹង1លើ2អានេះចែក2ទៅចេញអស់អង្គការ e secund u គឺស្មើ e secund u ដែរថែម u prime អញ្ចឹង a យើងស្មើប៉ណ្ណឹងនៅពេលដែល a ស្មើប៉ណ្ណឹង a តម្លៃស្មើប៉ណ្ណឹង e secund 2x + c ហ្នឹងមកចំនួនចូលកន្លែងនេះទាញរក y ឃើញហើយ y ស្មើអីទៀតយើងអាចសេថា y ស្មើយកប៉ណ្ណឹងយកបដាក់មកគឺហើយគុណបញ្ចូលទៅ e secund x គុណជាមួយ e secund 2x យក 2x + x នោះសោះ x e secund x គុណ z ចេញ c e secund x អានឹងហើយគឺជាចម្លើយនៃសមីការ de Broglie មិន homogen នឹងយើងអាចធ្វើតាមវិធីនឹងក៏បានដើម្បីរក
đọc sai rồi chung lại này xin mấy ca mình ôm một dẫn ok nâng chọc xin lũ co ấy dương mơ xin lũ co tiết xin lũ co cứ y prim bốc bì y xin mà ếch kể đề chẳng dương đọc sai lẽ khăn đau một biết cứ y xin lũ xin mà bì mình đủ bốn những đọc sai xin mấy ca ôm một dẫn xin mình đi tha cái này dương đạo ở sâu dẫn đọc sai là người chân chấm vừa từ một tiền cái này lịch pi chẳng như gọi là tha đỏ pi ấy chết chọc ấy chẳng vai mà a ở sẽ còn đỏ pi ấy tao mắc đô pi a ni tự đại ghế tự đại a ấy vĩnh tự chỉ là cùng vĩnh anh đang kata vùng bài vùng rùa là thề ấy đô pi trên đường thề tự chỉ ăn cúng ở những đê về với ui quân về đi đấy ui prim về anh ấy ui prim về bộ bộ cái này way prim do à nên một prim đó ở second ui trên ui prim à, đọ pi ấy prim tới trên đọ pi ở second đọ pi ấy có mấy do à đầm lại phần nâng do mà chuyển nước châu cái hay ní hay à vai ní và phần ní do mà chuyển nước châu lại vai như nâng khơi thà phần nâng do mà đá anh ní cứ do mà đá đá anh ní xung rũ ní o nó sau a prim ơ sẽ còn đọ vì x mà x thế bỏ hạ ơ sẽ còn đọ mà đấy cháy cháy bàn tay nó về dùng rôn lăng lửa cứ bật xem sẽ nhả đọ bỏ prim một tiết bỏ prim cho long sẽ nhả mà ở trên ăn thì gà ấy dùng kia thì ăn thì gà nặng màu ăn thì gà này cứ chỉ ăn gà nổi phần này dùng thật đấng vụ ấy vụ hẳn ấy cứ chỉ x kể anh ấy cứ chỉ ơ sẽ còn pi x vì chỉ ăn cùng pi xanh nế đại đề về api ấy ní on ai mà ấy cái đấy thế chứ mai tha cứ chỉ ăn gà nồi này bao chỉ ăn gà đợt này cứ dùng ai ra cửa hàng đi nhưng tam ôi cứ chỉ ở hữu thế ấy cái đấy ấy nên này đến rồi sau cứ đề về cứ ở second pi ấy ở second pi ấy và tao mà tiếc dùng đề về à ôi ní cứ dùng đề về mà à nên cứ dùng ăn thì ra mà đây về đây trên pi x pi x đi về tiếp trên pi pi đi đây về tiếp trên số à chọc thầm lần họ miền từ mục tiêu đấy nè ơ second pi x ăn thì ra tới cứ tại sao tại ơ second ối dùng đây về à pi x đi tới trên pi về lượng lệch pi đã mùi lục pi trên mùi lục pi ơ second pi x anh ấy được như đá trên mùi lục pi còn mùi lục pi trên mùi lục bốn ơ second pi x ăn thì ra mà cho ăn tiếp chân trên môi lùm bay ở sài gòn pi ấy tôi mà tiết chấm lái này ăn được gạo đấy nghe su mình tên thì còn đã pi đi châu này anh đang đã châu này cái bàn môi được pi ấy cái đấy ở sài gòn pi ấy anh đã châu này bàn x pi ở sài gòn pi ấy anh đã châu này trên môi lùm buồn ở sài gòn pi ấy bốc xe sự nhá bộ viết từ cái lại đó cái lại đi bộ cái lại đi cứ đã sự nhà bố sự nhà đó sự nhà bố và chân trên bố đó bộ nhưng đại chân mà đỏ chạy mà côn giá không phải thật côn chạy côn côn khoai giờ đi côn sọ mà chạy đài anh ấy côn mà chạy đài chân trên trên phần năng nó bây giờ khinh a phần năng ấy nhưng do a mà chuyển đổi chỗ cái lại đi à đi nhưng khơi nhá a chuyển đổi chỗ lại nâng đi lại đi côn nâng ơ sẽ côn đỏ pi ấy hay côn bị chỗ mà ơ sẽ côn đỏ pi ấy côn nâng ơ sẽ côn pi ấy ở của pi ấy đỏ pi ấy ở nè số nè ơ sẽ côn số mùi hai ơ sẽ côn pi ấy côn này đi ở thiệt trên ấy lực pi anh ấy con mồi ở second pi ấy ở tiệt trên mùi là buồn đi à xe đi con chỉ mùi đang ở second đỏ pi ấy khởi nhiều phần lần và nhưng thật đang thà à bất hiện thầm mùi là buồn mau lại mùi là pi nhé rồi còn mùi là pi ấy cái đỏ ấy là pi bột mùi là buồn nữa à bất năng khảo thà chồng là ấy bị xẻ hay à xe ở second đỏ pi ấy nhé khảo thà chồng là ấy tu tâu này sẽ khá ôm một dần đi chúng lại vấn đề đôi khi còn là đồ đi a đi c tạm phân biệt đôi khi
Ba, anh đang nghe chung lời tu tưởng này sẽ mấy cái ông mô sen, anh đi xem lời bị xe này sẽ mấy cái mình ông mô sen này. Ba, chân chọc thầm nấn, học cũng.